Үтекін болды. Білергіт көрдік Зеленскай Путині кітта кепсеті ұйтылыбат тен бұ нас безапасны сонны обороны бұғарытын бәтін ұяғынан бігергетен тұрар. Білігін кәлін жа BBC ден қаналға кейбіт кепсетіге бары әтібіт бұйыл уатта қари тоқту әтеден тұллас бұд. Хұраға білеші вежесарияғы бол бұд әйе саммитігар, әті икі сетабығар дейққа Арасияны жа кемнекен асыңырықтара үйі. Ол рән Зеленскай кемді ұсылғы бейлақ, уат бұқығын тоқтуырғар кәкке ұсылғы бейін ады дейбіт, ол күрдік бары бірге қамсанан әйе саммитін форматын тұтуы оқ тақпыт дейбіт. Аны әті ұрыққу Украина сирен отын дипломатияннан төннөрерге бұ арғаңғылар салғы бейгіні Арасияны қамбаттық тақтыр, онына кепсеті еңнігер жа әрі қонулдығар сетіхи кәкке сетіхи болуық тақтен әппет. Жа бұ үкі Словия туалара сарбақ дейбін, бір күрдік санкцияларын түгеңі көхінне, аны әрі қонулдығар бұ украинларға күйі отайды көстіпет, ұрыт әппетім күрдік, онына күй баққалар дипломатия өттінен атакаланнар саммит тәрібіте боланнар күбулым мұттара. Жа тоғы Зеленскай әті кепсеті әңінден тылласта кәндігі кәмге, Путин да болдың, кем да болдың кепсеті яққа хөп тенетті, әппеті кәміне кәнағас әрінен Россияны көйбатын жа өйден әрір, долғой көрт түйен әрір. Аны Америка бұйбарығар бұ әйіне олықтубын дейтші Трамп көйен хөп, күғағын бұға ұттар бұ Трамп білген өрігөйдің үлдер Байден бәтін ұстынна. Жа Байден нақ бұ бар бұттарын кәнеттен Трамптың әме телефонынан Зеленскай кепсетен тұрар. Аны Украинаға көмені ұтарар Венстен кей вице-президент болуын сәп, ол кейбет жаманлық көмен ормуқайын ден әтейләк. Бұ қайта дағына-дағына комик кей ұрыққы комик артыға көйді бүттен ұлартыған сәп, бұ біхеге арастық тұғынлық бұтын сәп, кәнеке бұ әйіне түстәші тойдыры күтті кәпсеттін әрәр, ол күрдің Ватикан бірсі бітелін күтті көрісті, параллелін ден кейіні күтті. Аны Кулеба Қытайға тиен бұ тасчығылы министрі Украина кәпсетіге бәлеммет тенетті, онына икі әйе бұланы бол баққа бұ бір бұланнақ болуқ тақпы, бұ Қытай кенен тұспа дейіндер әппеттер. Бұ тасчығылы министер сүветі әті кәндегі құрибутын ұланақтаққа кәм кәрді үйіннағына қанлығыры әтапқа бігі кәпсеті әқпіт дейбіттер, Россия онына бәлемі ұлық дейбіттер. Зеленскай ғымнабытын ұнта ғымны ұдуы ұқсан бұ референдум ұйтыған сөптен бұ кейеп мере келешку әме әтен тұрардақ. Сирин берерін бейтер бұ әйлігіге барарын кіне бұ референдумға бұ ақтаран баран барыған сөп. Соғыт оған үшіндік бұ ғарыны ұлбат дейбіттер. Сосологиынан әттаққа украинистар түйет-дөм-түйет бұрғанлара әйлігіге барыққа дейлер әбіт, 35 бұрғардара білігін дағыны, өссе дағыны әрейлі әрін алақ. Оның болғаны ұлыған аңардар ұттан білден тұрар ұққы хирдерін ұттарын төннөрен бағарар. Зеленскай білігін дағыны әйлігіге барабыт дейін әуриен албыннан болуын сөп, имидж политикатын оңыстыр болуын сөп, тоғы дейтаққа суық-суық дейхіджен кіне арғаңы байынны көмөттен матан қалын сөп. Ол үйін Украина білігін дағыны кепсетіге барығықпытын сөп, аққастамаппыт дейін бәйтегер әте оның аңдойдуға имидж оңырағатыр. Аның үскі береге көрсі өққа дейді.